Buikai mikma haplo roximan pu jangle mikma hamte khiri roximan gonai di kotot. Hi everyone, norok jotto no hambaya pharai ani YouTube channel o lamsogu engkai tini hingkai ang norono phunungnai taklai bosoni sung muikhtung tamo kaikha norok biduno choya kari naitongdi muikhtung tamo kaikha norono phunungnai hingkai biduno chajakheba like kaisa khairi dita tapok di amo naidi do o bombrai rok bironi buthari ti heka ang norono sawano misrom rok kuthumui topaikha nani ekta duita tinta charta pasta soita soita bombrai tokthar kadua tamoni bagai tokthar borongno kutha phungmani bagai kutha phukpaikha jekhia hain bagai tokthari marikha koyekta tokthar kata kode komino hningnai norongna ang tak phunungnai do kutharok bhaike phukpaikha borok goro bhaike phugui tin paikha taibu tongo norongno tai phunungnai goro bu phukjak nahandi koita hakor khlai tin paikha ekta duita tinta ro tinta phukjak goro bu phukjak oro duita phukjak goro le kwangma si phui tinka 10 12 ta goi kupur oro bu blam tongo borok muthui tinka ada dawine go phugani bagai bahike berengi to phaikana mangnai phugani borokna emo bai stokrai emo bai biri tongfroka thak ka ruine khiklai to naigana bathadi to harsh nanglia ki masokai wati phaimang lunrok sunani kostong sangnai rabar rok buranya nokhala gurumusi tokha wati phaien nai tokha rabar phranjak rabar ranya kwangma norok tabok rabar phunungnai do busu kwang oi tokha rabar ranya ge rabar ranya kai bahaike lun sunai rabar chiranya wati phaimang dele wati phai kisa sarung tongo wati sir klakho kisa sarung tongo wati sir khlka ge rabar lera sranya bono phalai lun rok sunai chereni school fees rok private fees rok matha kharap cinta sikapasi i maso nahandi rabar ranya mang phranjak nokha somoi si phaijakang ko nokha kosom klai nahandi nokha kosom rabar do ranya bahaike lun sunai hinta tai o jaga si wati nokbar phainai current kwrui pura sapta kaisa mobile bu charge kwrui 30% basi ang bidu khai dong tai current kwrui do dure kok tower sasi maya airtel tower thangi payo current kwrui kai airtel tower thangi payo sini yang sarung tongkhang kai solar bai cholinai current phaike current bai cholibo omai system sini yang sarung tongya horo hongklai current kwrui bile ngai current kwrui kai tower malia judi salo hongkai sarung tongkhang kai tower phaipibo abar sarung solar bai cholibo ta o salo pana current tongkhang kai current bai cholisinai eba salo sarung tongkhang kai solar bai cholinai salo current kwrui hingkai hai অবস্থা sini yang pa onek tongani kothin tai kaisa problem hingkai current kwrui hinglai tui nangjaknai kwrui tui tukujaknai kwrui ongoi thango o jaga bo ek problem wati phaika mane pura problem ongoi thapayo tower kwrui ongoi thango hingke nogo tui kwrui ongoi thango rabar ranya ongoi thango rabar ramia ongoi thango aisi pura problem tower kwrui current kwrui khlai wati phaiklai problem omo pura problem sungjagui thangpai sinai omo nahandi o yang nokha somoi phaika ko yang obu nokha kosom kai sadonglai tongoi tongo nokha somoi phaika omo sure wati phaisinai shoot 100% rabar maronai pangsi ongoi tongo kha hingke baika rabar ransinai hinta hingkai taklai ni mikhtung tamo kaikha phunungnai hinui samani tabuk norok mikhtung kaimani phunungnai biduno choya kari nai tongdi Ko bostao kai haseng kaijak bostao kaimani karon kai buti enani bangai kai norongno taibu phunungnai naitongdi ko oro khai moka kaijak hingke tai moso kaijak dalui kai khata waisa bani oro moso kaimani jagao moka kairi khata jaga khali hinai omo moso hingkai painarwngmani yongchwlai norni 100 ta sara painarwngmani ko ayang rogo kwbangma tongo oro hingkai chakumura yang sikao hingkai muilok yang side hingkai muilok buphang yaphang oro khai chakumura buphang aswk toria khu bara khu gonai di chakumura phangsa kisa lokha omno dong rwi rwkhanai oro chakumura tai phangsa oro khai phantok bothai thaijak blai yongchakha kisa omo khai kochoi buphang
Omok khai ko sai kolok jat ingko dong rijak oro ingko oro khai moka kaijak tei kisa chopasa kaijak oro omo hingkai kokleng buphang ingko naidi kwlui yongoi tongkha oro tei kaisa phantok chara ingko uyang bo tongo phantok chara teibo ingko zoom khainai gana norokno phunuknai ingko teibo ayang tongo kaijak oro moka buphang kaisa goirugui tongkha abono thik khai rui gana bono tak yaphang halai harui rwkha hingkai thik ongoi thanai ingko thik ongoi thaka hingke yang bo tongo moka ingko omo khai 150 ingko 150 oro hingkai bwthai kaisa thaijak ingko uyang bo tongo naidi ingko kwbangma omo khe baikang buphang ingko phangsa phangnui se ongana phangnui oro baikang hingke oro bo tongo 150 buphang ingko oro kwbangma tongo oro bo oro khe muikrai ingko gamlang kwchamo rijak chara ingko kwlui kwlui ong topikha pura nugui mangkha na norok oro hingkai phantok chara rwmani ingko balting o yang rok phantok kai rwpaikha teibo tongo phunuknai naitongdi ingko oro khe buat barjak ingko phantok buphang yango bo tongo ingko kotor kotor wngkha tamo rok khai nugui mangkha na norok phantok chara rok buikhai muikuma haplok rok se manphu chwngklai muikuma hamtwk kheri rok se mano ingko naidi kotor kotor blai rok nori rwpaikana naidi ba kotor kotor mo teibo tongo ayango naidi yango teibo tongo ingko wache half apply phai hanta kheri phano gorom tongo mo yango khai tabo gani bwrui kholoi tokha kotor kotor thanda kheri mikhumu phaisa mangkha gaham gaham se piut piut ekdom ingko naidi bwswng mangkha naidi ingko aswk phaisa mangkha tei kaisa jaga kholgana ingko e jaga tei kaisa jaga oro bo tongo chopasa oro chopasa khe achai ingko kotor kotor se naidi nugui mangkha na norok yang rogo tongmani ayangni kholoi phaikha ingko tabo hingkai oro kholoi tongphaikha ta ingko aswk kwbang mangkha naidi।